Jadni li ste tiktokaši kad vam pamet negdje svrati, za šakicu nekih giftova čovjek sebe zna prodati. Jedan skače, drugi galami, treći glumi velikog kitona, četvrti bi sa stolicom započeo rat zbog para. Moj Metko, nemoj jako, možda ljudi imaju plan. Kakav plan? Da se svađaju do jutra, pa da se mrze braća. Al meni je ljubav slađa. Kažu brate šalji tapkaj, ko da život o tom visi, a kad ugase telefon ne znaju ni gdje su ni čiji su. Za šakicu giftova ode obraz, ode glava, bolje biti svoj i normalan nego internetska budala. Neka lajkne ko nas voli, nek ne lajka, nema frke. Bolje smijeh i dobra pjesma nego svađe, Dreka. trka. Oj, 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 oj. Jedan prijeti, Ja sam glavni. drugi viče, vidjet ćeš. A čim signal malo padne, od junaka spadoše do papka. Nikola je ko da mora svaki dan napravit bela, i ja bi rekao Sjedi bolan. popij kahvu, malo predahni. Ne treba ti 10.000 ako sebe izgubiš. Nije svaki gift bogatstvo ako obraz pogubiš. Bolje raja što se smije nego publika od svađe. Mirna glava, čista duša, To se Metko teško nađe. za šakicu giftova Ne prodaj se, nije vrijedno, nek se smijemo i pjevamo. to je ljudi ipak jedno. Nek se TikTok vrti dalje, nek se čuje dobra šala. Bolje biti svoj i svoje glave Nego svjetska internet budala. Metko, hoš slušat? Slušam, Ne laj, a mogu li malo? ne može. Vaši luđaci iz Graca. Metko iz Umra. Bračna satira! Bračna satira.